Namra tang tipia hok akang sai long vek nang jipura UWFKA asong nogorong along pachesong pon. Lang perlo kere misia riding kan kanya terona rong along rong ker hamren along e kisong pon. Kalitang namra tang tipia pran kidam joya putha klar dak pena hok akang sai long vek nang jipura United Women Forum of Karbi Anglong. UWFKA East West Karbi Anglong chilang pet pen nogorong supialong sodak pen kachisong korom dam klub anpin. Kedam tang jak hong achiklu ni phaing ko rapri themanarni adapor phai cap apor pen United Women Forum of Karbi Anglong asong pen patir pi ponsi kalitang namra tang tipia pran kedam joya putha klar dak pena hok akang sai long vek nang jipura nogo arok supia long katuk ka webang harohini su siar mu chipengsi nogo deputy commissioner DC Libya sister ma aphan pinpura lo memorandum pajerpong an parata klar dak alam thegachni ji aphan nagau sadar police station along ta puri damsi superintendent of police mari SP ta chitongda news text report Northeast Inglong News. Ahiyatum ilitum aso angjir aso kaching honai asu aphan nang kachinek pipen nang kapat hipilot ajoine si alang litum aphan ladak ne litum kachisong ke bang pike elaso so aphan kachinek kepat pen kepat hi labangso amuni da phan ne blong lo pusipu wai phir se tame hala so muni ke afai ki poteng lipongte lake kalinangi pusikipu akapregi pusikipu lasi laso muni se tame kalinon kalang non alang litung kalang pusi beng cholo pol aphan se tame phasi pinangji lapen lanchot kali ilitum aphan atok ano ekdam tiruk epen si ilitum aphan labang so kepat hi amonit nang ri pinangji pusi ilitum ladak ke bang lapen ke hala pinki das alang li kosan si apuria latum ahemat asora tum kosan si alang li kitiar pun kacicini neder loma ili tumar lo so ili tumar so ili tumar no auso nomrota ing tipike karbi arnanta alang li chithon karbi alexia lang kachi le arnanta hiki arnansi kachithon lason ke mapak ajati da chithona bang avepu alang li tumar phuatar lok avema alang li tum aso su aveloma alang tum chinghon heloma alang tum hom along ilitum dodun kok pura karbia so panang chinek pusi pilitum pudampo lasi karbia so panang chinek onglo batai sitame ilitum panang chinek ladak nogalong ki bang pen ilitum pan o somara pan ki jui ke theglong anata koles sang ki donanta ki pathi lason pulote komalo ka chichak unpo lasi ilitum nang ke chichak nang lelo ilitum karbiang long arat do anta Hada karbiang long nang ke dodun ajat akhe adum sitame ke chesang long wang noi pusila so hong klampen ilitum choning rilo lasi jonon ilitum aphan ilitum aso angjir non pini polo pina komar aso angjir tong ke phopone komar aso asu tong ke phopone lasi thurpak pen karbiang long arato an ka chesang long nang du noi labang so auso phan ke pathive ka bang aphan nang ke parina patar lipi ji aphan lapen ke labang so phan ke pathive a dead body kalang lo pusitame ilitum non pura chethek donong lelang amahang tan paklang thek the akeng dan paklang thek the ri tan paklang thek the misinang plong pidut lagalang litum pulis prokakon apasine like puji alang litum ke lang don thek the alang litum ke chari thek the porlo pusine lihin per ke pudamji lase alang litum lang paminang dia porlo dead body le samjai don ni setalang litum lang don paminang dia porlo ako hala pinki das aporia la tumta kopia posilang pami medet penalang litum mi plong durloma lakan litum ahin pen pudam un alang litum kopine chal ke kuri kopine alang litum planning ke kuri sinang apa tipi pusalang litum pan litum pudamji lasi pinki das aporia la pan setambe prabjin pen enep ingnang nangji pusin litum ahin pen ke hang taramiglo lasini yelang litum aphan pulis prokakon nogam pulis prokakon aphan kachoning rija bang ke lahelo je prabjin pen pinki das aporia la pan nep ingnang ra alang litum pan arju pame alang litum aphan hudi pame nang po lapen ke chok je aphan ke prabjin pen hasti pinang po phasi pinang po adai enang po lapen nilitum asongjir aphan nanga pathi pia pot nilitum aphan asu phana pathi pia farman setame nilitum aphan kopi manang ki pinang dina pajir na ya nang cipi pinang po pusi sodak pen nilitum hang taram lo lasikar biang lo ngara to anang litum tanang che song dunoi
pini chot kali pini ni litum sorlo so United Women Forum of Karbi Anglong East and West ahin pen pini da kache song padolo seta pina dik matela so phan la nomrota inki pia phan adai nang NPP tike ilitum kun anche song nang lang Karbi Anglong bon ta pinang lang hang nang lang Assam bon tho ta hang nang lang Bharat bon tho seta hang nang lang lapen ke ilituma chief minister kaching hon chief minister aphan sitame ladak ahong chatai pen choning rilo chief minister sar sitame prabjin pen CBI sitame nang hang pinang po CBI sitame nang hang pipen ilituma phanang pari nang patarli pinang po labangso anom rota ing tipiki thia farman nilitum lapana ke helo pen dang nang kachisang kopia thelo nilitum karbia su sorlo phan nang kachinek monon phi alang litum pa pherelo nang alang litum monon phi pachoklam hai henang pusini litum ladak pini sitame kachisang aphan banglo lasi an so se nilitum chisong ji la sokeri kita lip nang ri pi pa meme nang tar le pi pa meme kipathi aphan nang phasi nang pi petik pinki da saporia la phan hut pus nang NP petik ang bongke alang litum hanta nilitum FIR si pinang po alang litum hanta jail lock up si beng nang po alang litum hanta phasi si pinang po alang litum so asu chi chini ne pen banga so phan nang plong pidut ngalang litum phanda ko ano ni ilitum non langding majok ta langding pulis prokakhon ta langding kopia podlo alang litum pisi alang litum phan hanga hedelo pini ni litum angji palama chini loke hang nang pola dang ni litum long jawab nang pinang poke alang ni litum phan lam nang chithano nang poke koson si chipati lot ma koson si alang litum ki chilot penta ako nang reng thuer ra so pipingki da sang kharjab lun lo ma lahaya lama bang ni litum phan nang chithana ya podlo non pinyani ni litum ke karbia soka vedadlo Karbia suga vedadlo nomrota ing tipi phagane litum ke pabirda lo vedadlo alang lituma join nelo nogam police ke tangnak nogam police prokakhona tum kichok che podlo pusine litum ladak hang taram lo lasi police prokakhona phansitame sodak pen litum pin remlo je koson sinang litum la nomrota ing tipia dead body ma pinki das ab dead body ma pu lang pa me pin pele koson si ke samjai dunra nalitum me paplong long dut lo ma nilitum ning duk lo nalitum phan pin rem lo la si prabjin pe nilitum phan labangso nomrota ing tipia dead body tanang van pinoy a foto tanang paklang noy alang postmortem report tanang pinoy adona poriala rap ape amu a ik abong atuma ate po tuma phan aong ani apinu apunu tuma phan prabjin pen labangso a report mo khanang pinon nang than pa menon lasi nelitum kijut si kachoning riji bang kela hello pinki dasa poriala phantame nep ingnang sirang noy nogawa police prokakhona tum kopia pon nelitum kang samrilo lasi nilina itu bapan sodak pen choning rilo lasi nogawa police prokakhona moi kobo bisarisu আপোনালোকে dead body to bhal koi nesai pelai keneke jolabo parile heito ami dukhito ami bahut dukhito আপোনালোকে keneke jolabo parie আপোনালোকে bhal koi sabo lagisile dead body kyo sa bhal kai nesai pelai আপোনালোকে jolai dile he karone amak etu usit তদন্ত লাগে আমাক হুনকালে আমাক উচিত তদন্ত লাগিব হে আপোনালোকক আমি পুলিচ প্ৰশাসন নিলিতুম কুলো যে la kepachi be ka bang kulo tangte la phan piposi loka bar loparing merelo ko hata nilitum kulo loka bar loparing merinoi la phan jelalong ponsi prabjin pen phasi pibek nang po pusi pute kanglo la pen sar pulo kalang lo la puli pongte alang tham la nilitum aina mote pen nilitum dang po pusi changlo la pen ke pinki das thialo pu alang li phan me krong du rapi kosan si pinki das bang julo apor alang litum phan sa prabjin pen insai bek nai pusi pulo la pen ke ako nilitum puchulo je Karbi Anglong au sumaratum dak alusu sumar porjang puno sapimar puno usu puno daki bang lo prote ke pachi lahai ke pachi rep lahai bang ke nilitum sitame koson si muafi ke bang hailang lasinali tum lahai stame prabjin pen nalitum la law and order rahin pen ke lang paminangi pulahai sinitum chuni ditekang la pen sarang chi chakdon lo lasi ke bang jilang ahuta bang ke nilitum chelang dun pame pu pusinang chi chakdon lo la pen ke la non nomrota ing tipi kithi tanga kum ke long le dalo wapi sitame alang li phan report amokha postmortem report pen chenglok alang li phan nilitum kelong nang dia report an sitame nang pinangji prabjin Jakhong puwa chiklu ni phain koirap clear ni lang pheraha warangkang kongju kathoi kania terona rong along ningkan segment char ki chu phio ahem mate rong kera hamren lang pher local emisi mate Karbi Anglong Thomas Council em madhuram lektia reading pen long eke somajai mek kedai pon
Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kapien khat ponat teng pian Karbi Anglong hawarang kang a constituency tin an parta arong kinalong tami rong kerchor pichu hamren panong kon silang phera hawara long stami Karbi Anglong Autonomous Council Madhuram Lake Pen arong humridam si chor pichu hamren Karbi Anglong pipajer konsi bikin kirang pangceng konjia phanrong eke somsitami padu pondon lapen ke bang jilang apora hutstami alang li ahin pen un anke pachet tang ponji aphan borgi pon ko kusi herang dia thenglo along lam the chipak lang ko news text report northeast Inglong news